Hayi, sanukhathazeka. Le nto izoba right. Few touch-ups nje. As long indawo yobeka icala ikhona. That's the only thing ebalulekileyo kum. No money. Wena ngududu. Cela usixoleleke. Sibe kwintoni thina apha? Ndinemaki. Ndinemaki. Shimati. Dudu. Ushoba ngusisi lona bekubizela bathi masize apha. Nguye lo ubuthethanga naye. Nguye lo. Cha, wayengoyikeka ingotyana ngiqala umbona. Andimazi bakutheni namhlanje. Wase woyikeka. Ndiyoyikeka mna. Ndim ngoseyoyikeka. Okay, xa kunjalo. Xa niphumele kwam. Hambani. Hambani. Sisi. Cela usixolele usibizele ntoni thina apha? Wazi ntoni ngothulisile? Thulisile. Bani thulisile? Umntana lo hlala naye phaa endlini. Oh. Wow. Sake nalo negama ngoku. That's nice. Yazi nto? Yanceda nayo. Yanceda. Imbulale la mntana. Ndiyayazi weakness point yakhe. Yanceda. Nimbulale. Angabikho. Hayibo. Simbulale. Kusimbulale. Hayi Manthabo, bubhanqa bantwana obubenza pha? Why did you discharge i-firearm emntaneni? I don't know bawuvanga ntoni because I keep telling you the same thing time and again but I did not discharge a firearm emntaneni. Supoka. I-intentions zakho wena bokufuna umbulala la mntana. Khafana ucinge uba bombulala la mntana bekuzokwenzeka ntoni? I-firearm yam leyana ayo yakho. I know there was a firearm but I did not want to kill the kid mna. Trust me when I say banga this. Oh, Kanjaki. No man. And you understand yonke le nto. Xa usithi ubungafuna umdubula. Yenzeke kanjani ke ngoku yonke la nto bisenzeka pha? I don't know either. Maybe it's these magics zakhe. Hey, magics. How possible is it? How do you explain the banga ba umntu adubuleke and then akukho nto ibonisayo banga udubulekile apha kuyi? And there's something I need to tell you. What is that? This is the 4th time senzeka le nto. And each and every year, somewhere around these dates, the same thing is bound to happen. Firstly, it was Landese Orphanage. Secondly, there is Ugogwa Tetelumdan and then Landese Orphanage wahlala naye. The same thing happened. Thirdly, it was Landese Heaven's Nightshell. What happened there is the same thing. And I was the one leading the case. So, kutheni ke ngoku i-precators awufakanga nakule case? I don't know. Maybe it's because sasemchaweni. And if you can ask me about why umntana engazange abanjwa up to this date, anginokuqhatha. So wathula wena lonke ixesha kodwa uyayazi uba i-victim ndim. I'm sorry. I kept quiet about this whole thing, knowing we were a victim.
I'm sorry, nyana. These people hate us. What did we do to deserve such hate? Mina ngizaske nibe nomsindo babulale bonke. Ngiyadlala. Uyamkhumbula la auntie wase orphanage. Ikhona into aphezukwayo. Andazi intoni. Awufuni simkhangele then sigqibe ngaye. Masimyeke. Masiqale sijonge ba uphezu kwantoni. And then simbethe ngegqudu ophe inxeba ebengalilindelanga. Ndiyakuthanda. Kwaye ndawuhlala ndikuwe. Leyo into ungaze uyilibale. Hayibo, nje kanjalo? Nje kanjalo. Xelela uba mna nje kanjalo. Do you think bakulula? Like kuzochitheka igazi lomuntu apha ugqiba uzongixelela uba kulula. Then I understand. Wakuthanda uzungayenzi wena kwangoku wawuseyikhaya. Andithi uyayazi weakness point yakhe. Kuthanda uzungambulala kwangoku. Wena xa ucinga apha entloko wongenza njani? Because for mna kangalulwanga. Kengekho mntu mna ondikholelwayo. Kangekho mntu mna ondithembayo. Yonke into ephuma emlonyeni yam yembudane nje. Uqhuba kwakho uzocinga uba kwakulula for mna. Kwakunzima. Kwakunzima. Khawutsho. After sasiganeko sayizolo ndisife ngodadweni ucinga sentsho ufike khona endlini kanjani? Sisa pretend as if nothing happened. Hlale kunjalo ke. Pretend ngathi akwenzekanga nto. Khange kwehle nto. Otherwise zolandela zokubulala futhi baxelele nami kowenu baxelele mntu Kanjani? Kodwa malume bayayazi nje. Bebendithumile bathi into abantu ngabe bebethema ndihambe ndomlahla kude ndimshiye apho ungazwa mntu. So bayayazi. Ngekho serious njengawo ababelieve yenza ngale ndlela nokuxelele ngayo mna ndithe yenza ngayo. Ulandele yonke le miqathango mna ndikuxeleleyo uba yenza ngayo. Asuke endleleni. Masambe tutu. Hayi bo. Sunshine. It needs some stuff. Kawanzi sister, kawanzi nje. Oh. But imali Uber. Whenever something like this comes up, everyone runs away police station.
everyone just runs away. And I must be honest with you, Mtibela. Awuzimbamba lo mntana. Awuzivalela la ntombazana. But instead, your life will be a mess. Even la family kuthiwa ukuyo ngoku lo mntana. Izawufala family kwayona. Everything lo mntana involve kuyo man, it just becomes a mess. Oh, okay, fine. Let's say yambamba lo mntana yamvalela, where will you take her? A juvenile. She'll never survive a juvenile, mntana. She's too pretty to survive a juvenile. Even if mhlambi ke umvalele wahlala phana, but she might use mhlambi ubuqu bakhe aziphumele nalapha. Detective, I respect you. I fully do. But you are playing with fire. I'd advise you and say, you ask to be removed from this case, okanye close it. No man. So, xa sele ndiyivala ngaphandle kwesizathu ndizawuthini? Anaso nesizathu. Whatever, zininzi izinto endiqhela uzenza, like say umuntu akafumaneki, akuna evidence yaneleyo, anything, just to close the case nje. Laa mntu lwana, remember, akanayo ne-identity lo mntana lwana. Kodwa detective, enyanisweni man, andikholelwa mba yonke le nto ithetha uba lo mntana ngumbulali. This child is innocent. Unomntwana wena? No, ndingangabi nayo mntana, kodwa loo nto ayithi uba andiyiboni into xa ndiyiyo. Andikho muncu. Lo mntana akekho evil. Mtibela. The ball is in your court, Mtibela. Hello? Oh, okay. Jabulela ngolezi senza ufika ngoku. I-results ze-autopsy ziphumile. So ndifuna uleqisa khona ndazi ke noba uzawufuna undikhapha na. I'm off duty. Supposed to be enjoying my leave. But it's fine. I can accompany you.